Бисмиллах. Воккхачу дадий кхор. Къанбелла сеттина гужаме кхевдина, тхан бешахь бехаш бу цхьа гӀоргӀа кхор. Бешарахь стом латтош вай дедас боьгӀна, адамашна а, хьайбанна а латтийна пхьор. Цуьнан бӀаьра хьежарца дадий сурт хӀуьттуш, шен ӀиндагӀехь Къуръанах дага и вийлина, ламазаш дукха эцна юьхь тӀехь нур догуш. Ма йоккха йовхо ю цу кхоро ларйина. Дийцахьа соьга ахь, хӀай шира дадий стом, тхан дайша сацӀина лийринарг достуш, дахаран шайн коьртехь сий кхаьбна шайн орам. Вовшашца ларамо нах лакхийне бохуш. Аса вай бохуш дерг царна ца девзина, вай оха дара церан шаьш олу дош. Барт бара церан цу кхетамо ларбина, царалахь ца даьхнера олуш дерг хадош. ГӀалатехь нисделларг дайдаре дерзийна, цатам берг, восе дерг дацаре гойтуш. Яхь яра гӀиллакхца дашо го къевлина, синошкахь чӀагӀъелла, цӀарна а йоцуш. Уьш бешаш бацара кураллех къаьсттина, даьхнина чувоьлларг шайн гонехь воцуш. Харцонца, шалхонца гӀаьттинарг вохийна, хӀуй кхайкхош, гайтамна пусарах воккхуш. Уьш бара ийманах, бахамца, тешамца, цхьабосса юкъара гӀуллакхна къахьоьгуш. Дахаран лаамаш нийсонна хьажийна, къонахийн алонаш шайн дегнашкахь богуш. Бохура кхоро шен тӀемаш кӀелахь хезна, вай махкахь Ӏуьншарахь лелларш ша дуьйцуш. Нохь-элча, Ӏалайхиссалам, ваьхнарг ю вай нана ДегӀаста, шен декхаран бакъонех шу къам а къуьйлуш. Совнаха ца оьшу къамелех кхийрина, шайн элийн амалехь шайн дешний лай болуш. Вовшашлахь букъ тӀехьа шайн яххьарш ларйина, шу дай бу элира шаьш доьналлехь баьхнарш. Маршонан Ӏуьналлехь оьздалла кхиийна, лулахой мисканаш шайн яьӀнаш тӀе лоьцуш. Чу гӀерта мостагӀий шайн цӀела керчийна, цхьанне а къомаца шайн хьахгамо йоцуш. Иштта бу доцца кӀант орам хьан къомана, юьхькӀоме мел дерриш дийцина вер воцуш. Аьлла со тусарехь цу кхоро хьаьстина, сан эсехь доьттира цо вицвалар дойуш. Эрсбен Абу-Бакр.